Mi palacio de pétalos. Caminando a mi jardín, veo cómo las flores de diferentes colores se abren al unísono del sonido de la música clásica. Es mi palacio de pétalos, mi segundo hogar, un sueño de un niño, ver la naturaleza crecer desde la raíz hasta formar plantas de diferentes figuras. Su aroma llena de vida que llega hasta el alma. Las toco y me siento uno con ellas. Es mi palacio de pétalos con el que me siento en un bosque escondido. Hermosas son las flores que unidas forman un arco iris mágico. En mi palacio de pétalos, bajo el sol, te di las rosas más bellas para que estuvieras a mi lado en este lugar tan precioso. Tú y yo estamos juntos en un árbol viviendo en un paraíso. Jonathan Eduardo Vega Mateus, seudónimo Johnny Stein, derechos reservados, Colombia, Bogotá, 15-01-2022. Muchas gracias. Llanto a la luna. Nuevamente, la noche me envolvió en la esencia del pasado. Los ecos trepidantes anunciaban el regreso de las memorias escondidas, donde su nombre cabalgaba en círculos en mi mente. ¿Para qué soñar? ¿Para qué vivir? La eternidad saluda mi silencio, con su sonrisa intemporal, abrazada a mi cuerpo. Observando de soslayo hacia la ventana donde se cruza el último rayo de luz hacia la habitación, preguntándome dónde habrán quedado sus ojos, dónde habrá otro instante de su mirada fija en las estrellas. Buenas noches, sonreía la luna. Buena noche, respondió mi pecho náufrago entre los océanos inclementes del olvido. ¿Has vuelto a la intranquilidad del pensamiento?, preguntaba mientras su faz iluminaba mi rostro pálido. ¿Secarás mis lágrimas con tus canciones? ¿O deberé acaso pagar el precio del amor que se marchita entre mis manos? Tras las preguntas, ella, plateada y altiva, condescendiente y sabia, respondió dejando caer el pétalo de una rosa entre mis manos. Arrullaré tu noche con mis versos. Dejaré que llores con el verbo. Escribe en mis noches. Canta mis estrellas. Deja que fluyan tus tristezas en mi manto de luz que lleva tu dolor hasta el silencio. Lloraré contigo mientras susurras al tiempo. Beberemos juntos el inconsolable trayecto hasta el olvido. ¿Y qué haré si después de esta noche sigo amando a pesar de haberle perdido? Respondí levando la mirada y respirando el aire fresco de su aliento nocturno. Te escucharé siempre. Aquí estaré contigo. Pétalos negros. Él contó los sonidos para sordo. Él soñó la claridad en el sendero. Antes de la calma, se posó en el camino. Más fuerte aliviara su sufrimiento. Se esconde a la sombra del sol. Su corazón late fuerte.
al suelo deshabitado, una lágrima sobre las rocas destila gratitud. Indomable en el suelo, en la sequía de su sed, como un garrote encorvado, luchó sobre su sangre. Así encalló a los inquietantes mosquitos que no me hizo sentir mejor. Solo imaginé una simple bendición donde venía la lluvia. De la tierra, azotada por la pobreza, se oirá la batalla triste hasta el último lugar. El tiempo se detenga sobre la tierra, instante sobre el mar, en el aire de refugio ya no habrá. Desecha la tristeza sin velar los hechos del mundo. Hola, Madre Tierra. He venido a visitarte. Esta mañana, cuando abrí los ojos, tu presencia me impresionó. Desde la primera vez que te vi, fue una exposición de mi alma explotando por mi corazón. Se confundía tu traje azul con el verde, como un tornasol. Te aproximaste a mí y yo igual a ti. No sé si sonreí o acepté aquellas cosas que me preguntaste, pero nos hemos ido conociendo. Desde que me anidaste en el vientre, tuve esa premonición de un gran bienestar que me invadía y fluía por mi adentro. Madre Tierra, siempre me has protegido. Cuando fui creciendo, te visité en tus montañas y percibí toda tu energía. Desde la piedra más pequeña hasta la más enorme, tu paisaje se volvió extensión de mi corazón. Te he visto llorar profundamente. Te he visto tímida y callada ante el dolor que te hemos ocasionado. Te hemos dejado desnuda, sin árboles, sin naturaleza, sin agua, sin animales. Y aquella cascada fascinante de repente se borró. Cómo me gusta escucharte, Madre Tierra. Es que tus cantos se metían en mi corazón. ¿A dónde te has ido? ¿A dónde está tu energía? ¿A dónde está la bella canción de los ángeles? Esas imágenes de salvaje belleza. Haces florecer mis sentimientos. Mis antiguas generaciones han venido desde mi inconsciente al plano consciente para pedir cuentas de lo que hemos hecho contigo. Madre Tierra, Madre Tierra, que nos formaste con alma, con fe, con ternura, con inteligencia. Madre Tierra, sublime en cada segundo, has confiado en nosotros tu corazón. Lo pusiste en las manos de la raza humana y ahora te hemos hecho morir. Conciencias, despierten. Vean la fascinante belleza del hermoso planeta. Levantemos nuestras manos vigorosas y sembremos árboles para que haya canto de montaña y de río y tus animales y tus plantas vuelvan a bailar con dulzura. Madre Tierra, permíteme besarte. Permíteme besar estas hojas secas de tus árboles, imaginando que son tus mejillas. Madre Tierra, me has protegido siempre. Permítenos ahora protegerte. Madre Tierra, si yo muriera, si todos muriéramos, entonces sería porque nunca supimos conocerte. Ahora, levantemos nuestras voces con versos de poesía y del alma que se desangra, pero con voces de alegría. Se levante nuestro canto y digamos: amado planeta, amada montaña, amados árboles, amados animales, amado paisaje, amado mar, amado río, amado cielo, amada estrella. Nuestra tierra está cansada, pero yo no quiero que se duerma. Y ahí, en ese sueño que le detiene el corazón porque le falta el aire, me acerco para ofrendarle estas lágrimas que afloran desde mi niñez
y decirle: no creo que te mueras, madre. Es una mentira. Aquí estoy de rodillas. Hay millones de seres que me acompañan. Hay millones de almas que se arrodillan. Mira, hay millones de niños y de niñas sembrando árboles para que tú respires. Madre Tierra, déjame abrazarte y besarte. Déjame flotar contigo en esta naturaleza. Muéstrame tu belleza, porque ahora contigo yo sepulto mi corazón para que tú seas la reina. Gélida, con la mirada fría y el corazón duro comienzas tu día. La noche fue larga y tortuosa por tu amargada mente insidiosa. El día caliente de sol insolente no ayuda en nada a suavizar tu mirada. ¿Qué hiedra te habrá envenenado y transformado tu corazón en piedra? Deja de ver con enfado como si el mundo te ha estafado. Procura no amargarte tanto, y del amor cúbrete con su manto. Usa más bien la poesía para llenarte de alegría, y que ese hielo que te enfría se derrita si algún día. De noche, cerré la puerta de mi habitación y me encontré solo, cara a cara con mi Cristo. ¡Qué ensangrentado despojo mutilado! Viéndolo así, me decidí a preguntarle: Cristo, ¿quién fue el que se atrevió contigo? ¿No le temblaron las manos cuando te astilló las tuyas arrancándote de la cruz? ¿Vive todavía? ¿Dónde? ¿Qué haría hoy si te viera en mis manos? ¿Se arrepintió? ¡Cállate! Me cortó una voz tajante. ¡Cállate! Preguntas demasiado. ¿Crees que tengo un corazón tan pequeño y mezquino como el tuyo? ¡Cállate! No me preguntes ni pienses más en el que me mutiló. ¡Déjalo! ¿Qué sabes tú? ¡Respétalo! Yo ya le perdoné. Yo me olvidé instantáneamente y para siempre de sus pecados. Cuando un hombre se arrepiente, yo perdono de una vez, no por mezquinas entregas como vosotros. ¡Cállate! ¿Por qué ante mis miembros rotos no se te ocurre recordar a seres que ofenden, hieren, explotan y mutilan a sus hermanos los hombres? ¿Qué es mayor pecado? ¿Mutilar una imagen de madera o mutilar una imagen mía, viva, de carne, en la que palpito yo por la gracia del bautismo? ¡Oh, hipócritas! Os rasgáis las vestiduras ante el recuerdo del que mutiló mi imagen de madera, mientras le estrecháis la mano y le rendís honores al que mutila física o moralmente a los cristos vivos que son sus hermanos. Yo contesté: no puedo verte así, destrozado. Aunque el restaurador me cobre lo que quiera, todo te lo mereces. Me duele verte así,
Mañana mismo te llevaré al taller. ¿Verdad que apruebas mi plan? ¿Verdad que te gusta? No, no me gusta, contestó el Cristo seca y duramente. Eres igual a todos y hablas demasiado. Hubo una pausa de silencio. Una orden tajante como de rayo vino a decapitar el silencio angustioso. No me restaures. Te lo prohíbo. ¿Lo oyes? Sí, señor. Te lo prometo. No te restauraré. Gracias, me contestó el Cristo. Su tono volvió a darme confianza. ¿Por qué no quieres que te restaure? No te comprendo. No comprendes, Señor, que va a ser para mí un continuo dolor cada vez que te mire roto y mutilado. No comprendes que me duele. Eso es lo que quiero, que al verme roto, te acuerdes siempre de tantos hermanos tuyos que viven contigo, rotos, aplastados, indigentes, mutilados, sin brazos, porque no tienen posibilidades de trabajo, sin pies, porque les han cerrado los caminos, sin cara, porque les han quitado la honra. Todos los olvidan y les vuelven la espalda. No me restaures. A ver si viéndome así, te acuerdas de ellos y te duelen. A ver si así, roto y mutilado, te sirvo de clave para el dolor de los demás. Muchos cristianos se vuelven en devoción, en besos, en luces, en flores sobre un Cristo bello, y se olvidan de sus hermanos los hombres. Cristos feos, rotos y sufrientes. Hay muchos cristianos que tranquilizan su conciencia besando un Cristo bello, obra de arte, mientras ofenden al pequeño Cristo de carne, que es su hermano. Esos besos me repugnan, me dan asco. Los tolero forzado en mis pies de imagen tallada en madera, pero me hieren el corazón. Tenéis demasiados Cristos bellos, demasiadas obras de arte de mi imagen crucificada. Y estáis en peligro de quedaros en la obra de arte. Un Cristo bello puede ser un peligroso refugio donde esconderse en la huida del dolor ajeno, tranquilizando así al mismo tiempo la conciencia, en un falso cristianismo. Por eso, deberían tener más Cristos rotos, uno en la entrada de cada iglesia, que gritara siempre, con sus miembros partidos y su cara sin forma, el dolor y la tragedia de mi segunda pasión. En mis hermanos los hombres. Por eso te lo suplico, no me restaures. Déjame roto junto a ti, aunque amargue un poco tu vida. Sí, Señor, te lo prometo, contesté. Y un beso sobre su único pie astillado, fue la firma de mi promesa. Desde hoy, viviré con un Cristo roto. Voz
Voz y edición, Sergio Armando Rodríguez Ortega, Chihuahua, México. Reclamo lo que es mío. Reclamo lo que es mío por derecho adquirido, por amar sin fronteras, por cruzar cada hora los cielos sin hastío, por buscar en tus brazos ese abrazo tardío que llega en el ocaso de nuestros días vacíos. Reclamo lo que es mío. Reclamo yo tu cuerpo y caricias sin olvido, amores sin descanso en atardecer fundidos. Reclamo yo tus besos, esos que traes dormidos, y risas sin motivo, pues eres solo mío. A ti yo entrego todo, mis abrazos, mi abrigo, mis caricias sin memoria y mis besos dormidos, mis risas y mis lágrimas, mis amores prohibidos, a ti te los entrego y reclamo lo que es mío. 26 del 1 del 22, Mónica Andrea Lago, el ángel de las letras, Buenos Aires, Argentina. Hola, muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Feliz cumpleaños de parte de Poesía Mundial y de parte de Manuel Zúñiga de Nicaragua. Te deseamos lo mejor en este día maravilloso. Te cederá un año más de existencia. Disfrútala con todos tus familiares, amigos y siempre para adelante. Chao. Vida fugaz. La esperanza de crecer, ideas en hechos, sueños en realidad. Se sabe cuándo inicia, incertidumbre de su final. Trayectos por momentos felices, decepcionantes o tristes. El presente que debes vivir. Sendero sin arribada, no sabes nada. Disfruta el recorrido, matices, colores, aromas y sabores que puedes discernir. El amor al prójimo, no tener rencores ni dejarse enceguecer. Después de caer, levantarse y permanecer en pie. Momento que se apague la huidiza vida, no te llevas nada, manos vacías cuando comienza, vacías cuando se va, instantes, experiencias que no volverán. Nancy Yanez Serna Poronda, Colombia. ¿Quién soy? Para bien o para mal,
Soy solo una mujer normal, que ama, ríe, llora y perdona sin demora, con el alma en la mano y un beso en la boca, aunque bronca cuando le toca. Tengo en mi andar el danzón, al verme caminar me darán la razón. Un noble corazón que cobija la ilusión y en cada palpitar da tibieza al hogar. Enfrento cada tormento y abrazo con alegría cada contento. A la vida le digo, cuando me trata mal, que soy solo una mujer normal. ¿Quién soy? Hola a todos, soy Patricia Peñalver Gallardo y aquí, desde el punto más meridional de Europa, les voy a compartir el poema Castillos en el aire, de Alberto Cortés. Y dice así: el hombre de mi historia quiso volar igual que las gaviotas, libre en el aire, por el aire libre. Los demás dijeron: pobre idiota, no sabe que volar es imposible. Mas él alzó sus sueños hacia el cielo y poco a poco fue ganando altura. Los demás quedaron en el suelo, guardando la cordura. Y construyó castillos en el aire, a pleno sol, con nubes de algodón, en un lugar donde nunca nadie pudo llegar usando la razón. Y convocó al duende de las cosas, que tiene mucho que ver con el amor. La conclusión es clara y contundente. Lo condenaron por su chifladura a convivir de nuevo con la gente vestido de cordura. ¿Por qué? ¿Por qué? Por construir castillos en el aire, a pleno sol, con nubes de algodón, en un lugar donde nunca nadie pudo llegar usando la razón. O por convocar al duende de las cosas, que tiene mucho que ver con el amor. Y acaba aquí, desde este lugar maravilloso, la historia de este idiota que por el aire, como el aire libre, quiso volar igual que las gaviotas. Pero eso es imposible, ¿o no? ¡Gracias! Hola a todos, todas. Soy Patricia Zuleta, pintora, cantora y escritora salvadoreña. Es para mí una gran alegría estar saludándolos hoy en este aniversario de Poesía Mundial, que es como mi familia. Quiero dedicarles este pequeñísimo poema que dice así: es mi casa, la poesía, y es el lugar donde puedo volar, aunque no tenga nada. Gracias. Ahora quiero cantarles algo que siento que es como vivimos en Poesía Mundial, creyendo en lo que hacemos, en lo que soñamos, en lo que vamos a lograr todos los días, aunque nos caigamos. Eso es la masa. Si no creyera en la locura de la garganta de un sinsonido, no creyera que en el monte se esconde un trino en la pavura, si no creyera en lo, si no creyera en lo que alcanza, ni en la razón del equilibrio, si no creyera en el delirio, si no creyera en la esperanza, creyera en lo que alcanza, si no creyera en mi camino, si no creyera en mi sonido, si no creyera en mi silencio. Ay, qué cosa fuera, qué cosa fuera la masa sin cantera, un testaferro
creyera en lo más puro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en lo que rompe, si no creyera en lo que esconde, hacerte hermano de la vida. Si no creyera en quien me escucha, si no creyera en lo que duele, si no creyera en lo que quede, si no creyera en lo que lucha. ¿Qué cosa fuera? ¿Qué cosa fuera la masa sin prender? Uno más cinco hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores pretensiones que lucecitas montadas pareciera. ¿Qué cosa fuera el corazón? ¿Qué cosa fuera? ¿Qué cosa fuera la masa sin cantera? Un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor del pasado y copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, un vil hervido en trapo y lentejuelas. ¿Qué cosa fuera el corazón? ¿Qué cosa fuera? ¿Qué cosa fuera la masa? Feliz aniversario, poesía mundial. Usted es tan bonita, bonita, de otro mundo. Nunca hubiera imaginado amar a una mujer como usted. Mi corazón se empeña en quererla a su manera. Usted rompe mis barreras. Eso me hace estremecer. Quiero que el tiempo se detenga, que lo demás desaparezca, porque hay algo que me inquieta. Si me encuentro con usted, me desordena su presencia, me mata su gentileza. No puedo tener paciencia. Creo que voy a enloquecer. Amor, ¿qué me hiciste? ¿Por qué me gustas tanto? Si tan solo yo pudiera tenerte aquí, a mi lado. No sé si estoy muy loco de tan solo pensarle. Si su mano me toca, ya no puedo ocultarlo. Mi corazón se desboca con tan solo su presencia. Y si su mano me toca, ya pierdo la inocencia. Estar con ella a solas, cuando se acaba el día, y que la luna nos diga: somos luz o somos sombra. Quiero que el tiempo se detenga, que lo demás desaparezca, porque hay algo que me inquieta. Si me encuentro con usted. Voz y edición: Sergio Armando Rodríguez Ortega, Chihuahua, México.
Gritos del silencio. Acompasadas horas vacías, en un cúmulo de pasiones sin brillo, en el recóndito del alma divina, entre notas musicales de esperanza. A lo lejos un grito del silencio se oye, y puedo asegurar escuchar tus lamentos, en busca de las horas perdidas, de un amor perfecto para tus ideales. Perfecto solo hallarás en tus sueños, en esos cuentos de mil maravillas, que en este mundo real y deprisa, solo existimos los de carne y hueso. El día que sueña despierta, sueña conmigo entre brazos, y al despertar hallarás el amor, que en tu vida te fue esquivo. No lo sé. No sé cuánto tarde mi imagen en desvanecerse de tus ojos, o cuánto tarde el eco de mi voz en alejarse de tus oídos, ni cuánto el recuerdo de mi nombre en perderse de tu memoria. Quizás jamás desaparezcan por completo y queden como la sensación de haber tenido un extraño pero muy dulce sueño. O tal vez solo unos cuantos segundos podrían bastar para el olvido. Solo unos cuantos segundos y yo jamás habré existido. Ernesto Eduardo López Acevedo, El Lobo. Cristales. ¿Estás rota? Sí, un poco. Déjame te cuento que mi corazón comenzó a dejar que fuese rompiéndose lentamente. No entendía por qué, hasta que entendió que fue por amor. Ilusiones vanas, esperanzas fallidas, amores que vinieron y fueron, sentimientos a flor de piel, caricias dadas sin sentirlas de ti hacia mí. Fui entendiendo que no era bueno, que el tiempo se había detenido, que el viento ya no soplaba fuerte y que el río se había secado. Los cristales se habían roto en mil pedazos. Solo me quedaba pegarlos uno a uno. Aunque me llevase una eternidad volver a construirlos. Sonreí. Caray, ¿qué más podía hacer? Al no tenerte junto a mí, mi vida en instantes fue feliz, dividiendo mi vida y mi existir. Soy Kika Millot, la poeta del amor de Coatzacoalcos, Veracruz, México. Gracias. El instante muere. Mi corazón calla. Me despierta el aliento del viento. Herida de sus ojos. Ímpetu en la eternidad del tiempo. Silencio y noche puesto en el infinito. Que no alcanzo sin encuentros. Sin sentidos para ser. Largo albergo en mi silencio. Brazo de las aguas, para colmarse hasta el fin. Lado presente soy y no soy. Mi niña, mi yo de nuevo. Aprendí a volar en mi niñez. No tenía alas, pero aún vuelo. Sentada en una roca de cristal transparente, empiezo a girar como en los juegos mecánicos que llegan a la feria del mes de julio. Luces de colores salían de ella como el aura boreal que se mira en el polo norte. Comienzo a recordar
imágenes mil mi mente me empezó a mostrar. Me miro cuando niña, reía mucho, salían chispas de oro de mi corazón. Corría sin cansarme, saltaba alto como una gacela, subía a los árboles como una iguana sin caerme. Me maromeaba como ardilla por los árboles, me mecía fuerte en el columpio. Todo era alegría, dicha, felicidad, disfrutar de la lluvia, del sol, del mar, cuando iba con toda la familia a la playa, recogiendo con mis hermanitos conchitas, estrellas de mar, caracoles, nos hacíamos collares de ellos, jugábamos, hablábamos con el aire, el mar y las gaviotas. Papá y mamá pescaban con anzuelo. Miré cuando mamá pescó una enorme cherna. ¡Qué dicha y alegría he sentido como hasta ahora! No falta nada, lo tengo todo. El amor está en mi corazón. Cuando estoy triste, voy siempre a ese lugar mágico donde me encuentro de nuevo. Aquella niña revive, dándome vida para disfrutar cada etapa, cada época, cada circunstancia. Solo esa niña cura mis heridas, cura mis angustias, cura mis miedos. Y cuando despierto de ese sueño, me he visto con colores nuevos, claros como la mañana. Me perfumo con aromas matutinos de las flores. Me pongo mis lentes, mis zapatillas rosas. Tomo mi bolso y salgo a caminar. Autor Lucy Medina Guillén, Ave Fénix Luciérnaga, Carmen Campeche, México. Mi nombre es Sergio Armando Rodríguez Ortega. Nací el 31 de marzo de 1969 en San Francisco del Oro, Chihuahua, México. Mi madre es Margarita Ortega Solís. Mi padre, en paz descanse, llevó por nombre Andrés Rodríguez Saucedo. Soy el cuarto de seis hijos. Mis hermanos son Cecilia Soledad, Andrés, Carlos Francisco, Jorge Arturo y Raúl René. Tengo tres hijos que son mi más grande tesoro y orgullo en la vida: Sergio Armando, Ángel Adrián y Jesús Andrés. Estudié técnico electricista e ingeniero industrial en electrónica. Cuando estaba en primero de secundaria empezó mi vida dentro de la declamación, ya que la maestra Mari García Herrera me invitó a participar en un concurso. Y fue ahí donde me encontré con mi pasión por la poesía, participando con el poema ¿Por qué me quité del vicio? Gané el primer lugar y también después en segundo y tercer grado. Ya pasado el tiempo, mirando la falta de amor en nuestra humanidad, decidí retomar con más fuerza todo esto, valiéndome de las redes sociales, creando un canal en YouTube que lleva por título el nombre de su servidor, incluyendo poesía, reflexión, oraciones, canciones y alabanzas, donde todo el mundo es bienvenido, no importa creencia política ni religiosa. También me pueden encontrar en mi muro de Facebook y en una página que llevo por nombre Poesía y Reflexión. Mi sueño de poeta es muy ambicioso. Me gustaría tocar cada alma y corazón de todo ser humano sobre la tierra, de alguna u otra manera.
Creo que el amor es la clave de una vida en armonía y próspera para todos, ya que solo habría buena voluntad entre los hombres. Hoy en día escucho con tristeza que hay quien dice que el amor es una inversión, ya que es siempre movida por algún tipo de interés. Y luego, vemos que cuando ese interés termina, viene la separación o el divorcio, dejando una herida muy grande en los hijos, difícil de sanar. No soy el más indicado para conseguir este sueño. Solo me interesa poner mi granito de arena. Mientras Dios me permita vida y salud, y me conserve este don tan hermoso de ofrecerles con todo mi amor cada una de mis producciones. Solo me resta agradecerles su tiempo y comentarios que son de mucha motivación para seguir adelante. Dios les bendiga y reciban un fuerte abrazo desde Chihuahua, México, de su amigo Sergio Armando Rodríguez Ortega. Alberto Venegas Ortega, país Paraguay. Voz Ángel Antonio. Te amo, amor de mi vida. Eres mi razón de ser. Eres tú mi amor por vez primera. De ti me enamoré profundamente. Te amo, mi princesa primorosa, eres mi dulce amor. Te amaré mi vida entera, como si fuera una mágica canción. Te amo y te adoro con toda mi alma. De ti me enamoré. Eres tú mi alegría. Tu voz provoca mis sonrisas. A tu amor siempre seré fiel. Te amo. Tu nombre es mi estrella. Mi cielo conquista tu querer. Mujer hermosa, eres tú mi enamorada. Contigo feliz siempre estaré. Te voy a hacer un vestido de versos, no sé de modas ni de gustos, pero te voy a hacer un vestido de versos para que lo luzcas aquí y en Pamplona. Con esas botas y esa cazadora de pana que te sientan tan bien. Además no se arruga y es más fácil de encontrar que el pijama. Te voy a hacer un vestido de versos. Lo bueno de este vestido es que solo tú sabrás que lo llevas. El color, pues blanco. Como la paloma. Te quiero.
te voy. Hacer un vestido de versos, cosiendo palabras y recuerdos. Te quiero. Te voy a hacer un vestido de versos. Noche de jarana. ¿Siguen vivos, cabros? Sí. Fatídica la noche. Nos chupamos todo el vinagre de la alcachofa. Quedamos como pastel ante las chiquillas. ¿Qué? Me reí de la trasnoche con su cara de jubilada. Ni se les ocurra reencarnarla. Nos dio una cervecita y nos fuimos de pub en pub. Llamé a la Brenda y me dijo, ¿está en navegación, pelotudo? Me quise ser el héroe y le comenté que estaba acompañando al sereno. Que este era un poco idiota, que andaba un poco perdido con el cambio de hora. Todavía me tiemblan las orejas con sus alaridos. Bueno, cabros, desperté como si me hubieran dado una paliza en la Plaza El Ancla, cagado frío y meado hasta los talones. Te extraño, como se extrañan las noches sin estrellas, como se extrañan las mañanas bellas, no estar contigo, por Dios que me hace daño. Te extraño cuando camino, cuando lloro, cuando río, cuando el sol brilla, cuando hace mucho frío, porque te siento como algo muy mío. Te extraño, como los árboles te extrañan el otoño. Esas noches que no concilio el sueño, no te imaginas, amor, cómo te extraño. Te extraño en cada paso que siento solitario, cada momento que estoy viviendo a diario. Estoy muriendo, amor, porque te extraño. Te extraño cuando la aurora comienza a dar colores, con todas tus virtudes, con todos tus errores, por lo que quieras, no sé, pero te extraño. Thank you.
estoy muriendo, amor. Con tus virtudes, con todos tus errores.